puli bɔ n-tu ni di niŋ? Ka wula ka yi puli ka bi mali? Yɛlimaŋli dan be duu, yɛlli mi be din ni. Sali bi nyari o zuɣu ni zab piɛla. Di yɛla ka ti daa mali wolisiri bi naari ŋɔ. Sokam daa biɛhim la yɛla ŋɔ ni nyɛ shɛli je, domin ti zaa daa gbibila yɛla ŋɔ kɔŋ ti mali li sɔŋdi shɛli. Ashee yɛli kura n-daa bala. Chɛ ka ti balim tiŋgbana nya bee ti ni nya faaku ka li bia, sinii tulli n-yaa bɔŋɔ. Baŋdi maa m-beni ka a nya ni kpɛri mɔɣu maa na, ka nya tɔhi maa gɔri mɔɣu ŋɔ ni a yobu maa. N suhu yi je, a ku lan kpe ya ŋɔ mɔɣu maa na ti go. M mali lala yiko, man sa n-ʒe. Zuɣu maa saha n-yɛn ya o, di pala zuɣu bili ka n yɛra ŋɔ maa. Zuɣu wurim piɛŋ, zuɣu jagbirigu, ka naan lan tom nyi o nyina. A ni nya li ŋmanila girada loori shɛli din gbiri mɔɣa la. Paɣa ŋun dii dɔɣi jahi sheeri woligila yino ti ti buɣili bee ka di zaŋ bɛ zaa. Di ŋun yaa tindana, di yi nyɛ lala ŋun ŋuna zuliya maa bɛ daa gabili n-gbaagi maa. Zuliya maa kɔrim kɔhi bɛ ni gbaagi maa. Bipuɣimbila n-daa be tiŋ ni ka sokam biɛhim ma o yɛla ŋɔ je. A mi siɣili n-daa nyɛ li bee ti tummi birigi jɛhi bee tiŋgbana maa n-kuli je suli. Bipuɣimbila ŋɔ daa lurila yiriŋ ka ti zaa bilisi ti nuhi je. Yɛla maa sɔɣi ti pam ka Naawuni sɔɣi ti yɛla la. Sinii tulli n-yaa bɔŋɔ ka ti boli li kali bia. Gbaammi, gbaammi. Afa ba, kpama, kpama. Binyɛra ŋɔ maa, Naawuni zuɣu di yi ti kuyi so ka o nya biŋkɔbigu. Ŋun ku niŋ a lali tiŋgbani ŋɔ ni zaa niŋ a lali. Zuɣu m-mali ya na daadam muni. O bi niŋ shɛli. Sinii tulli n-yaa bɔŋɔ, yulimili ka di gaan kpɛrikpɛriti bi kaman kpaliŋkpaa, m ba Adam Salim Saabili kɔbiga, Changɔna, m ma Sanʒee ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Ni daa ʒini lamba n-daa malila suhupiɛlli saha shɛlikam. Zuŋɔ ka m baŋ n laamba, ka di ti nyɛla fitiina ka n ʒina ti zaŋ pari n tab zuɣu. Kali bia, a nyɛla m mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Damali bolli paaki kurili gate 2 shee ŋɔ. Sinii maa ka ti boli Kali bia, yulimi li.